Hallo aula. Wie sent nu bie Dach, Wäakj 30 von 50 Doag Ehemaun seenen un Moot toospräakjen. Ekj hop, jie haben een scheene Wäakj aunjefongen. Dise Wäakj es von Lot loos von siene oole Fäla. Zielpunkt von dise Wäakj: Doo nich dien Oomkje denkjen halpen wäajen siene oole Fäla, oba leewa jeff Gott dee äwa un lot loos. Un jiedra von ons, wie sent eemol uk kort jekomen. Oba soone Sachen, waut aul jeräajelt sent, dee wada ver een Dach brinjen, woat bloos wieda dän Vetruen Schoden aundoonen un ne onneedje Onru oppwakjen. Un wan doa Sachen sent, waut noch nich jeräajelt sent, dan go doa biblisch naun met Jnod un een Hoat, waut reed es, verwajch to gonen. Nich aus een Wajch, om am to kontrollieren ooda om am to beeinflussen. Schreftstäden fa dise Wäakj: Matäus 7, Varsch 3 bat 5. Oba wuarom sitst du dän Spletta en dien Brooda sien Uag un moakst nich dän Bolkjen en dien ieejnet Uag? Ooda woo kaust du to dien Brooda sajen: Lot mie dän Spletta ut dien Uag trakjen, un kjikj, de Bolkjen es en dien ieejnet Uag? Du Heichla, trakj ieescht dän Bolkjen ut dien ieejnet Uag, dan woascht du kloa seenen kjennen, toom dän Spletta ut dien Brooda sien Uag trakjen. Openboarunk 4, Varsch 11. Du best wieedich, o Har, de Harlichkjeit un Ea un Krauft to nämen, wiels du hast aules erschaufen, un wäajen dienen Wellen sent dee un worden erschaufen. Wie sent nich fa onse ieejne Scheengonen erschaufen worden. Een Jebäd von Vestentnis. Efeesa 3, Varsch 14 bat 21. Wäajens dit bieej ekj miene Kjneeen ver däm Voda von onsem Harn Jesus Christus, no wäm de gaunze Famielje jenant woat, em Himmel uk un opp Ieed, daut hee junt mucht jäwen no däm Rikjdom von siene Harlichkjeit met Krauft jestoakjt to woaren aun däm ennalichen Mensch derch sienen Jeist, daut Christus derch dän Gloowen en june Hoaten wonen mucht, daut jie en Leew enjewortelt un jejrint woaren, soo daut jie bejriepen muchten met aul de Heilje, woont de Breed un de Lenj un de Deep un de Hecht es, un to erkjanen de Leew von Christus, dee aule Erkjantnis äwatraft, om daut jie muchten erfelt sennen met aul de Vollheit Gottes. Oba däm, dee doa äwamotent doonen kaun, äwa aules, waut wie bäden ooda vestonen kjennen, no de Krauft, dee en ons wirkjt, to däm de Ea en de Jemeent en Christus Jesus derch aule Tieden von Eewichkjeit to Eewichkjeit. Amen. Aun de Vejäwunk ons besennen. Wuarom es daut wichtich, om daut loos to loten? Wan du de oole Fäla oppbrinjst, daut deit de Vetruen äwaträden un de Wenjen buen leewa aus bräajen. Gott beroopt ons, soo to vejäwen, soo aus hee ons vejäwen deit, gaunz un onen Bedinjungen. Mäajlich wia daut aul lang trigj jeräajelt worden ooda mäajlich de väaje Wäakj, oba du kaust bloos eefach nich doavon loosloten. Wie sent aula kort jekomen. Lot de Dinja loos, waut jie aul derchjeschauft un jeräajelt haben. Wan doa Sachen sent, waut doa noch nich biblisch jeräajelt sent worden, dan doo dee nich oppbrinjen, om am to terkjen ooda am doamet enbeflussen, oba nemm de Staupen, toom met Jnod un Leew dee to räajlen un move verwajch doavon. Dise Froag es fa die, Fru. Waundelst du met de Volkomenheit un en de Jnod un en de Venunft, soo aus ne Mumkje un soo aus een Nofolja von Christus, soo aus hee, Gott, die to beroopen haft? Wuarom deit die daut soo schellen, wan dien Oomkje nich volkomen es en sien Waundel? Doano soo aus du jleefst, waut hee wudd sellen. Hool daut em Denkj, du best nich de Heilja Jeist. Toolatst es et nich jäajen Gott, waut hee sindjen deit, un nich jäajen die. Vetru Gott met dien Oomkje, wiels hee es wieedich un kaun väl mea doonen aus du. Daut es nich diene Veauntwuatlichkjeit, om am proowen to endren, oba du best beroopt worden, am to unjastetten, am to leewen un am oppmuntren, soo aus to däm Harn un soo aus daut paussent es en däm Harn. Sie jeruich en de Sechaheit, daut Gott staunthauftich es un kaun daut Hoat veendren en siene volkomne Tiet. Hool dit em Denkj: Du best forchtboa un wundaboa jemoakt. Psalm 139, Varsch 14. Gott haft die met aules enjerecht, waut die fält, om de Mumkje to sennen, dee äa Oomkje oppbut un am nich dolritt. Praktische Oppgow. Eent, bäd fa Krauft. Fang dän Dach aun em Jebäd un froag Gott, om die to halpen, de Bettanis loos to loten un am de Kontroll äwajäwen äwa de Sachen, waut noch nich jeräajelt sent. Doo die aun Efeesa 3, Varsch 19 bat 20 besennen, soo aus een Aunjedenkj von de Macht, waut Gott haft to de Veendrunk. Twee, räd läwendje, nich kritische Wieed. Wan du die soo feelst, daut die veuasoakt woat, om de oole Fäla ver dän Dach to brinjen, doo Paus un doo de Jedanken vetuschen met Wieed, waut du leewa am de Aunerkjanungen jäwen doonen. Toom Biespel: Ekj doo mie soo brow met die, daut du soo schwoa schaufen deist. Ekj vetru, daut Gott en ons beid oabeiden deit, om onse Ehe to stoakjen. Moak ne Bewäajunk von Jnod. Doo waut fa dien Oomkje, waut doa jnädich un leeftolich es, un wies am, daut du die hanjejäft hast, om wieda wajch to gonen. Dit kaun soo eefach sennen aus am een Noot schriewen, siene scheenste Moltiet moaken ooda een Varsch met am metdeelen, waut am oppmuntren deit. Woakjbuak Utschnett. De Eewunk von Loosloten. Schriew een oolen Fäla opp ooda eene Sach, waut noch nich jeräajelt es, waut du nich vom loosloten kaust. Dan schriew een Jebäd un jeff Gott daut äwa. De Sach, von waut ekj loosloten doo. Mien Jebäd, om Gott daut äwajäwen. Toom Zeitungen schriewen. Waut gauf daut fa ne Endanis en dien Hoat un en diene Benämungen dise Wäakj, aus du von dise Loag loosloten deetst? Woone eenzelje Staupen kaust du nämen, waut die doavon hoolen kaun, von de Sach wada ver dän Dach to brinjen? Woo deed et june Vebinjunk vebätren dise Wäakj, soo aus du dien Oomkje met Jnod entjäajenkomen deetst? Veschrettberecht fa dise Wäakj. Ekj bäd un fruach Gott, om mie to halpen, von de Bettanis loos to loten. Ekj deed mie aufhoolen von de oole Fäla ver dän Dach to brinjen un hilt mien Ziel aun de Jnod. Ekj deed Gott vetruen, daut hee en mien Oomkje sien Hoat schaufen woat un en onse Ehe. Loosloten von de Vegangenheit meent nich, daut eena vejäten deit. Daut meent, daut eena sikj de Frieheit wälen deit äwa Bettanis. Ut daut eena dise Kjamfen Gott äwajäwen deit, doamet moakst du de Däa op fa de Heelungen un de deepre Jliedaschoft en diene Ehe. Hool daut em Denkj, Leew deit emma Hopninj un deit emma uthoolen. Välmol dankscheen. Gottes Säajen, bat näakjstemol.